Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Foror acá añára gorí, yián añárar komzuri. Aholoré icára, biyakkoloré fecára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón onorá bek? Acá gorí bála asón. Alhamdulillah, Allar rohómote ar onorár duar borhote Allah añáráre yó bála raikké. Aziyar bídiyo hás gorí kissú báiyaindór uddecó hoó zaibou. Onorá bídiyo céc foijjonto saái zaiban ar cíyar gorí diban. Zeéne hodún báiyainde kissú kemfor mazé hás ókkol gorédde iínoré bondo gorí fare. Aziyar bídiyo ze uddecó loiyóre hoiyúm, ze báiyaindóre icára goríyoré hoiyúm, acá gorí aññí añár bídiyo báiyain úne fottí din saá. Ar zodi nosaádde ói gilé cúruttu óite onoráre ekkán aros gorá zadde aziyar bídiyo céc foijjonto fúni zaibólla. Hotá óilde, kissú báiyain ókkolé rifuzi kemfor mazé RSO endilla ARSA aró guruf ókkol asé dé, itarár namor uore nam bisi bisiyóre, aññí ibáre bálobací, aññí o gurufóre bálobací, añáre o gurufór torfóttun, añáre e gurufór torfóttun zimmadari, komandari kemfor mazé diyé dé eén hoiyóre nam ókkol bisiyóre, am pablik ókkolóre, sadaron manúic ókkolóre zulúm ottasar ókkol gorédde endilla din bodin riport ókkol aiyér añárár hañsé. Endilla añára sugé de kissú kissú báiyain ókkolé propaganda endilla hás ókkol iínoré salai. Añárár torfóttun aros gorá zadde, hás gorí oinno gurufór hotá aññí hoói nofaijjúm. Kiyólla añáre ítara honó hoibólla honó ekkán parmicon nodé ba ítarar torfóttun ki óibo dé noóibo dé, ki gorédde nogorédde yían honó añáre nohó, ar aññí onorár yían ítalla bóli hoói nofari. Hás gorí Rohingya Solidarity Organization, RSO r torfóttun ze báiyain úne añáráre zimmadari diyé dé RSO r torfóttun eén hoiyóre kemfor mazé sadaron manúic ókkolóre zulúm goríbolla bóliyóre boói táikkon báiyain ókkolóre boóut zulúm ottasar gorédde endilla añárár hañsé dhoilla bodhoilla evidence ókkol. Ó báiyain ókkol, onorá endilla gurufór nam bisiyóre am pablik báiyain ókkolóre, añárár maa bóinaindóre zulúm goríbolla zulúmor cíkar gorónde, onorá hondilla musúlman óiyonde? Onorá zodi gurufór fokkó óiyore hás gorónde ói gilé, honódin gurufór torfóttun endilla zimmadar ókkol nobana, endilla zulúm goríbolla bóliyóre no. Ibá cáyed RSO ba oinno guruf ók, ze honó gurufór torfóttun endilla parmicon oinno gurufóttun diyé ki nodiyé yían aññí nozaní. Aine zaiyóre endilla zodi sóiyi trenin ola uggúa fous óiye dé ói gilé, ibáre honódin parmicon diya nozadé sadaron manúic ókkolór uore zulúm goríbolla, át tulíbolla, bisar gorór bóli hoói thiañ foicá loibólla, endilla honódin parmicon nodibó, ejazot nodibó, ejazot nodibó dé no, ejazot dewa nái, ekdóm mana. Hítalla hoitó saidde, aññí oinno gurufór gún hoói nofaijjúm, hás gorí RSO r torfóttun endilla honókiyóre zimmadari diya noza, zará néki añára folana zagattún zimmadari diyé dé, RSO r torfóttun añáráre zimmadari diyé dé, eén hoiyóre kemfor mazé manúic ókkolóre bol dehádde asón. Báiyain íinoré aññí aros gorí, hás gorí ekkán hotá óilde, ze báiyain ókkolé néki furussaf uggúa fous, trenin loiyóre uggúa furussaf fous boniyóre ze honó zaga mazé bocóbac gorédde ói gilé, ze honó zagat tákedde ói gilé, zodi zimmadari diyé dé ói gilé yó, ibáre RSO r torfóttun zimmadari diyé dé ói gilé yó, ibá zodi sóiyi uggúa trenin ola fous óiye dé ói gilé, honódin ibár zubane nohóibo dé, aññí endilla endilla aññí RSO r torfóttun añáre zimmadari diyé dé, aññí RSO r komandar, aññí RSO r zimmadar, aññí RSO r ei, aññí RSO r céi, eén hoiyóre pawar nodeháibo, honókiyóre nohóibo, sadaron uggúa maincóttun hoctho lade, monor mazé dukkó lade, endilla hotá nohoibó. Zodi íba furussaf uggúa trenin ola fous óiye dé ói gilé. Ar kissú kissú hotá fúna zadde, hodún báiyainde boóut dhoilla bodhoilla hoór, yían añárattún añáráre diyé dé endilla evidence ókkol asé, endilla añára dekír. Tui trenin nolos, tui honó e no, tui honó kissú no, tui pablik, tui e. Bái, zibá onorá endilla endilla hodún hotábattá ókkol hoór, ekkána gorí sinta gorí óre saiyón. Onor hotá gánor zoriya bái battún ekkán trenin ehón loibólla cómot no fadiri, kintu sámne zaiyóre loibólla acá boroca asé dé, yían uddúa báñgi zai. Ibáre hotá yían one honó zoriya bicí durottolar mazé felai diban. Hóito íbattún zodi dilor mazé ocánti aiyé dé ói gilé, onor uore ekkán hótara, zanor uore hótara gorit fare, onor ekkán honó cómoccá gorit fare. Ítalla endilla kissú hotá hoibár agottún bicí sinta bábona goríban. Thík asé, one trenin loiyón ki nolon, yían fottí ekzone zane. Ar ze báiyainde néki trenin nolon, tui trenin sára, tui endilla, tui eisé, tui endilla endilla buli hoiyóre hotábattá ekká hoól. Yián hoibór agottí yó nize hoddúr experience ola, nize ki training loiyón, nizoré howá maincé siné, nizoré ARSO mazé howá maincé siné, endilla am public e howá maincé siné, howá maincé bálobacé, nize ham gorédde hoddúr sóiyi torikar uore gorór, nizoré nize bisar asar gorédde yíanottún manúicoré hondilla goríyoré bisar asar gorór, endilla kissún nizor document nize loiyóre, nizor báfa sinta nize goríyoré, ar ekzonoré hotá hoibólla bóliyoré cesta goríban. Zeéne monor mazé hoctho no aiyé, nize hoddúr sóiyir uore solafira gorón, e sadaron e Ruáingga zati, am public, ibáre loiyóre zattú zendilla mone hoó endilla bebohár ókkol gorón de, iínoré bondó goríbolla bóliyoré añárar torfóttun aros gorá zar. Ó báiyain ókkol, onorá zará néki endilla ek bái arek báiyore monor mazé hoctho lafán goríyoré hotá hoón, iínottún duré tákon. Zodi one yó zon training no loi de gile, one honódin no hoibán de ki, tui training no los, tui training sára, tui public, tui kissú no, eén zibonor mazé no hoibó. Zodi endilla hoiyé de gile yó, bái, ibá public ottu public, ibá public ottu sadaron, ibá to thík asé, kintu ibáttu bar uggúa nakiris, ibáttu bar uggúa fedara, ibáttu bar uggúa anbóddor uggúa manúic, ítalla bóliyoré hotá yián hoi faredde. Zibáye training no lo ar zonoré eén hoór, kintu nize yó loiyé né no lo, nize hon hálotor uore asón, nizoré hozone bálobacé, yiáno matá mazé rakíban. Acá gorí añár video ibá onorá fottí ekzone share gorí diban. Aijjar video ibá añárar Ruáingga hotá mazé hodún bosón asé, aholoré icára, biyakkoloré fecára. Añí aijja nam dóriyoré no hoilám, zodi ahol mon manúic óin de gile, zaráre hoiyí tará jinis iínoré buzí faribán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Gairot gorí beggúlune himmot gorí. Foror acára gorí, yián añárar komzuri.